voini December ni riat kumsang ni somni pathum zirtop ni ani a in zawai in chibaile vekule muse khwa cheng te thabar takin ommek Sun News Agency na tarlandanin Sun State Muse Township chengte drone mangle bom manga be anni wangin annun natan an hlau thuan soi Three Brotherhood Alliance hian drone mangin Military Council sipaite biruemo anom na nia anrin helte chu an be china twal chumi te chuan muzea buaina chuak na sataka wang hian phone line le internet network te chu kar khatvel zet aum tolo thuan soya nitin in be na hi azwal zela phone le internet block ani baka kar khat chung zet electrica omlauti in muzea cheng dang pakhat chuana soi December ni ni khan muzea Sealand khwa chu Military Council in aerial bombardment awangin mi pakhat meichia pakhat le nopang pakhatin hliaman tuara in pathum ti chiat ani bok muzea kho ingamoza da boina chuaka Three Brotherhood Alliance chuan drone mangin be puyan thaka Military Council lampoin artillery shelling mangin muze khwa hi an be bok ni in kanthulak na chuan atar lang junta sipai ten kio te mun pui an ka tum chu China ramria apuak Sun News Agency na tarlandanin Military Council in Kachin Independence Organization KIO mun pui laiza lampana anka artillery cell pani China lamram ria apuak ni in laiza mi puite chuan an soya heti hun khir taka yan China ram ria operation 1027 ne me ka wanga China ne na in leichi na thalo omek chu junta tan chuan thil thalo tak ani don ani December ni rukhan laiza bula pun pian bama Military Council sipaite chuan laiza lam hoya artillery ka chuan omzia nei lem lo nia thudon ani laiza mi pakhat chuan KNG ne na China le Myanmar ramria motor silna bula artillery cell apuaka thile hliamanum loti in KNG ashil China lama tangin hliam to roma se Myanmar sipaiten laiza a KIO headquarters ate bepuyan thak apyangin target tur annei thatlo thinwangin China chunga shela puak thina laiza mi puite chuan Military Council in artillery cell an ka chu Chinese lama tanga anlo tho chua tam thu an soye November ni li khan Military Council in bompali aka chua chu China ram chunga apuaka Chinese mi pakhathin midang panin hliaman tuar bok he thil thlan nu yan laiza che vela China mi te chu son chu anni a thile hliam report ala omlo tuna chuan laiza ram ribula China mi te chen na chu are le to in aum chin tam jok te chu an tlan sia to wangin artillery cell puaka hian thenom lo ani ti in twal chungmi pakhat chuan a soi November ni somthum zan lai vela chuan laiza chu Military Council in an kapa sarkar Laipui kanto yang sipai mun pui anlak nuwa Military Council chuan laiza chu artillery mangin an ka chunjom zelani June 30 ratang khan Military Council chuan be puyan thlak tana laiza bula namsanianga kepen siaman tuma mase thanga chunga na tho thatak kalpui konga harsatna antok fauchen pinlonga chengte tan chanpuina local junta ten lodang SNA na tarlandanin eitwa karte chuan junta in khapna tamtak asiam wangin indona omwanga ral tlante karini seta boina chuak me kara pinlong Sun State in himna zong mek tin hena itur athen theilo phani in an soi tun din muna pinlonga in himna zong mek te chu Military Council checkpoint da itur phurlut le chualo lirthei engpo kaltlang khap ani wangin ral tlan te chuan itur tlak chamna na satak antok mek ani kongpuite dan block ani wangin itur phur motor te an tlan tlang theilo wangin ral tlan te tan har satna tamtak athena chene turle thomno chungchanga pu har satna tamtak a omani mase tun din muna ngai poimo ber chu eitur tlak chamwanga thi theidin muna ding tamtak anom hi ni ti in eitwa karpakhat chuan kantarwadi Times ashil junta checkpoint te hi Kareni state lampana tranpuina lolu turte lodang tu ber ani baka tangrual pol sipai te mun puini bokwangin junta lam hian tranpuina lolu turte hi andang chinia thudonani chutiang bokin pinlonga ral tantin hena eitur thlenna konga har satna athen bok
tuna hian pinlong le a che vela cheng ti ta na e tur tam tak te chu ram hnuai kong har satak tak mangin phur chhuani a ma se phur theiza chu mamo ain atlem le ni in e tua karti chuan an soi atira chuan pinlong khwa a ron ral tlan ti chuan anon thlen tirin eile in tur an the ang tok tok ron kenglut ma se huna local chuan an e zo maya tuna hian e tur mu malan nei to lo thu e tua kar pakhat chuan a soi an mamo ber chu e tur bu file oile chi te ni a chen kha chuan anon kente tlem te la nei ma se re an dai to don lawa chu wangin junta hian tranpuina local te hi lo dang to lo turin kan nge na ni ti in e tua kar chuan a soizel na atar lang tuna market of fuel clock chamna hian har satna chu ti zwal zel ni ti in thitkot khwa a in dona wanga in son chuak mai chapakhat chuan kantar rawa di times rilin tuna hian pinlong hian khosom thum chuanga tanga ral tan sing ni chuang te chu chen na tur ape me kani Arakan Army ten an po zom turin mi an lalut mek zel Sun News Agency na Tarlandanin Arakan Army AA chuan tunaya junta ne na changa unlock base le outpost te humhal tura pui turin Arakan mi te chu sipai lut tura angen ba ka nakin loka sipai mundang unlock theina na inbwa sai turin angen bok hemi wang hian AA hian thalai zongjong nam manga ina nei mek mo phurna neya in ngai zongjong te chu apola tel turangen anni thukan thulak na chuan atar lang November ni som pathuma Rakhine State a AA in be puyan thlak tan nuwa Military Council chuan Paletwa Township a strategically crucial Tarun Naik Tactical Command Base a thunei na anlawa November ni som pathuma Rakhine State a AA in be puyan thlak tan nuwa Military Council chuan Paletwa Township a strategically crucial Tarun Naik Tactical Command Base a thunei na anlawa Mungdo Township a chain khali Don Pike le Doneno outpost te baka bothi danga Katila outpost te po AA te be na hian an thibok AA chuan Tarun Naik Base helicopter pet pani omna chu ni somni pakhat chung be pui thlak ani nuwa anlani in atar langa he hlo thin na hi a hlo tin nan hian sumtam dak se na ngai ni Rakhaina chengte chuan boina chuakna satakara AA in mitharlak lu aphu chu ramhangai tu tan chauti tur pakhata an ngai ni in an ngaya politics lama in thak danglam na lo thleng tur lungphum phum tura malak na huai sen tak ni in an ngai bok nakin loka hun khir tak lo thleng tura ta na in buat saina poimo tak bultan na angin kan ngai ani revolution a khan Rakhine State ta nun na tam tak an hlana chutiang in pek na manga ramlak te chu hum hal chu Rakhine State a mi zongjong mo phurna ni wangin Rakhine mi zongjong antel ve ni ti in Rakhine MP lui chuan DMG ashil Sun State Marlama Tree Brotherhood Alliance in Operation 1027 an kalpui chan wangin munshang shanga be pui thlak ani a chungzinga chuan Kachin Kareni Chin Rakhine Moon State le Sagain Makwai le Tanti Thariari region te po antela ni tindeu tho in base outpost le khopui hlauna na satakara military council chuan har satna atokta ani rampum huapa frontline area ti zaume kara hian AA hian a structure zawzo ka kalpui tumin ma alamek ni inalang Rakhine boina alo chhuatir khan thalai thanem ngai tam tak chuan AA zom andua ma se AA in amomolawa an soiwangin an zom taloni in khang hun laya AA sipai tantum chuan asoi chuti laya AA zom lo thalai kha tuntuma chuan anin pe to mai theiti karing ti in Ponagan khomi pakhat chuan asoi April ni som kumsang ni pakwa adin tlangba somni paruk omna AA hian kumsang ni somni pania chuan sipai singthuma akai chawni in AA Commander in Chief Major General Tuanmart Naik chuan asoi heti la hian namsang rangal thuam kengpol EAO changa arwala be pui thlakna enkol tumin anbeina salhe a Military Council chuan AWOL absentees without leave or permission le sipai tan bote sukir le turin angena ngaidam ani tur thua puang Mandalaya curfew li ani Burma nawina Tarlandanin thunei tu ti chuan nimina tangkhan Mandalay region township pasaria curfew chuhli ani thuan tarlanga mipui himna le dan manga rorel na tibwai tu thil ti om lo wangin General Administrative Department thu chua chuan Mandalay region township pasaria curfew hi ani General Administrative Department official in soidanin Mandalay district a Chani Thaza Maha Ongmi Thaza Chanmi Thazi
PG Tagun Amarapura Atei Township Atile Mogok Singu Tabeyakin Madaya Township Tilo Township Zongzonga curfew li ani Mogok Singu Tabeyakin Madaya Township Tilo Township Zongzonga curfew hilheni ti in Department Official chuan asoye Moheni na bompuaka no pang pakhatle midang pathuman liam Burma nawina tarlan danin December ni sarizing khan Mohenin townshipa ditu rota bumapuaka no pang pakhathi in chome leiturakal midang tepo liaman tuar ni in thudon na chuan atarlang bompuak hi Moheni na ditu rot Mohenin University le tantabin khwa in kar jingdar kwavel khanani a bompuak wanghian afapa upaber chu ake tliakin amaya hliamatwara note pani na kumsari mi chu puma hliamatwara ano pangberle anu chu anhliam na leni in anma ni puibom tu mi puite chuan an soye no panghidam noin pan na konga athia fapa upaber ke chu tanangaya he thil ti tu te hi shiat anlanilo bom hi fapa upaberle achangche in karapwa kani a nudokhin Sanwin le afapano pangber liam chu mitkina dam doina dani ti in tiar thit kona twal chung mi pakhat chuan asoi September ninga khan hantan tabi khwa Mohenin township a me che pakhat chu bompuak wang thavin liamalo twar to ti kan thulak na chuan atarlang Myanmar junta in China chu Brotherhood Alliance te poi khoina ti top turin angen irawadi na tarlan danin junta foreign minister Tan Swin Chuan Nimin Khan Beijinga Chinese Foreign Minister Akom Chumin China chu Three Brotherhood Alliance te chu Indona Bansana Sarkar ne na remna zonga inbiak na neitura fuiturin angen ni inthudon na chuan atarlang Tan Sui hian yangi hi Tholenia Lankang Mekong Cooperation Foreign Minister meeting atel tura Beijing athen nuwa Nimin Khan inbiak na aneya he in mu na hi sarkar in China nen anram ri munzaw tak chu Taang National Liberation Army, Myanmar National Democratic Alliance Army, MNDAA le Arakan Army te omna pola changa achan no October ni somni pasaria Operation 1027 an kalpui wangani Than Suyan Beijing atlo hi Changrwal Polten Myanmar sipai sarkar inthurwala an nei chan nuwa atlo masakberani a China Foreign Minister ayo yang yi chuan China chuan Myanmar hian ram inrem na athen the abesia Constitutional framework noya political transformation process chu arang theng bera kalpuya beise ni ati regime media te chuan an pani hian Myanmar chimlam Rakhine state a Kyakpu Deep Sea Port sakdan turle Myanmar ko puilian ber pani na Mandalay kaltlanga Rakhine le Yannan province in Zomnarel kong siam chungchang an soiho ni in antarlang heng project pani hi China Belt and Road Initiative noya siam turani a Rampani tihan ruilo mishinga sumdona human trafficking le online scam dona konga chakzoka kalpui dan turan soiho baka electricity sector a thoho na thazok nei dan turan soiho bok heti lai hian he in biak na shichiang tu te suan na pi do ne na changa yangi ne na thucha athon chu amale Brotherhood Alliance inkara inrem na zonga in biak na siam tura inrem na siam ani thon soi junta chuan China hian Brotherhood Alliance a athunei na mangin indo na ti topa in biak na thar noya rem na zonga in biak na alu theinan le junta boss min online na su in biak rem na siam ain pe to ti thucha thlen turin aduni in thudon na chuan asoye China source pakhat chuan junta chuan alliance ne na inbiak na nei pui turin an nge na ni ati China hian Myanmar ramri bula Myanmar namchen khat Brotherhood Alliance member te chunga ngong thui tak anei don wang ni in kan thulak na chuan atarlang junta chuan China hian alliance be pui thlak na hi ati top theini in angai ni in michen khat chuan an soi mase China hian enroll ma se alliance member pathum te hian ram anlak nual to wangin indona an chol sanarinom lo hle ti an soi bok Operation 1027 kalpui ane tangkhan tun thlengin sarkar hian khopui somni vel chu an chan to ani anjinga pasari chu san state marlama oman ni a junta mun zathum chuang lak ni to in heng jinga zani chuang chu san state marlama Myanmar le China ram ribula om ani
Than suyan China atlo ma karni vel khan sarkar chuan napi dole yanguna China dodal na lantir phalna ape a junta thlop nationalist te chuan Beijing chu Myanmar marlama ramri bula namsang ral thuam kengpol ti hena ral thuam shala Myanmar ti chia tum nia pu ani mipui tangrual pol sipai People's Defence Force chungchang ro chu min online po in November ni riata National Defence and Security Council emergency meeting a San State marlama junta mun alliance sovin unlock te chu China siam ron manga bom chu Myanmar sipai sarkar tan ul sam takalak le thei rinwanga bom ani thua soibok heti lai hian MNDAA chuan China le Myanmar ramri kokang self administered zone khopui lau kai chu beipui thlakna nunung ber an kalpui mek an tum thu an soi UN in junta ta naral thuam thon lo ti to watangai thua soi irawadi na tarlandan in Myanmar UN special reporter on human rights chuan sipai sarkar in indona rap thak le mishing telaka thil swal ti theina ta na aman chinral thuam lak lo chu ti top ngal turin malangal turin angen reporter Tom Andrews chuan Myanmar sipai rorel na hnuaya buaina anasat zwal zelwanga nunna chan lo din muna te chan chwa na turin malak wat angai ti asoibok October ni somni pasaria dodal na beipui thlang na kalpui mek awanga ramle sipaite hlo zwal zel Myanmar junta chuan civil mi te beipui thlang na artillery airle thil dangdang manga beipui thlang na satak mangin akalpui zel ani parallel National Unity Government NUG chuan October ni somni pasarile November ni somthumin kara khan state pasarile region panga a junta hian civil mi zathum pakwa an thata mi zali pathum chuan hliaman tuarti atarlang mi noi za chuang zetin indona na setaka tanga tlan chwa tumin an chen ne inan tlan chiat sanbok kumsang ni somni pakhata sarkar paithla kani hnuwa Myanmar junta hian US dollar tlukle dingon kha chuang zet ral thuam le abe boma lalu to ni in UN report chuan atarlang junta te ral thuam peto ber chu Russia le China te anni kumthuma upa phirle anu Hamas ten an shen damdoina changin an chuak Times of Israel in atarlandanin kumthumi twins Emale Uli Konio le annu Saron Aloni Konio kumsomthum pali te chu Snyder Children's Medical Center atangin swati ranni October ni Sari Khan kibbutz Nir Osa anche ne ina tangin firfiak ten anmana hengmi pathum te Gaza a Hamas ten anman no November ni somni pasaria Qatar le United States in Hamas le Israel in kara in ka haiti top na hun engamo chenata na inrem na ansiama an swati rani phirte pa David kumsomthum palimi chu Gaza anupui le fatilo ngakin omreng ti kan thulak na chuan tarlanga Seroni Leizono Daniel Aloni kumsumli pali le afano Emilia kumngami te po hostage man anni a November ni somni pali khan chua anni to ani Hamas hel senior patni an kalhum thu IDF in puang Times of Israel in atarlandanin IDF chuan ni ngamuzat kalta khan Hamas Intelligence Division a senior official patni an thatni in an soya hei hi Gaza Strip a thlo na manga be ani official zinga pakhat Abed Al Aziz Rantisi chu Hamas in Israel en thli thlai tura tirni in asoya October ni saria be pui thak na turwa man na po ainrol ni in asoi Hamas Intelligence Command Room a beletani khan IDF ten kaplumin IDF in Al Karara Battalion Terrorist Group Observation Area senior operative niya soy Ahmed Ayus nen ka luman ni IDF ti chuan be puyan thak na a anti chia te chu Hamas hotom na le command center ani thon tar lang telbok Lebanon atanga missile ka wangin Israel mi pakhat thi Times of Israel in atarlandanin Lebanon atanga anti-tank missile ka chwa chuan marchakram ri khopui matata Israel civil mi pakhat aka hlum thu atarlanga he anti-missile ka wanga nun na chan hi kumsomruk vela upa Majen David Adom medic stand thei to panin kolnuwa aliam torlovin aboral IDF chuan he thil thleng hi pomin poi khoina chwa na mun an the chwaka combat helicopter tank le artillery ka mangin an kablet ni ina soye sipai chuan Lebanon khothlang lama mundang engamoza ta posilai an met puak le ti an soibok nimin chonu lama tanga Israel be pui thak na ani khati zong kha tun chumata na kan hanti chwale theite chuni e